Makanya Teungku, Nabi cukup beungéh. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe udeb meulajang han tatem meurumoh tangga, cukup beungéh Nabi. Kok beungéh geuh? Bahkan geuancam lé Nabi lam saboh hadis, "An-nikahu sunnati, faman raghiba bi sunnati fahuwa minni, wa man lam yarghib bi sunnati falaisa minni." Nikah nyan sunnah lôn. Soe nyang tem ikot sunnah lôn jih bagian dari lôn. Nyang han tem ikot sunnah lôn jih kon bagian daripada lôn. Maka teungku-teungku, nyang óh watée neueu kitab ka mulai meuapam, nyan bék lé duek dayah. Modal kaseb bab nikah ka beureh, muamalat untuk tapike laén. Bab warisan rab ninggai mantong teuk beujeuet ka beureh. Meukawen laju hana peue preh, hana malém lé, hana malém lé. Ladôm sibok gohlom lewat bab he, ka kon lé he deuh nyan hana peue lé duek dayah. Beutôi, Nabi hana seunang keu geutanyoe meunyoe hana tameurumoh tangga. Beungéh that-that Nabi. Walaupun meunikah nyan Teungku, teuma ngon soe taneuk meunikah? Hai ngon ureueng inong. Bagi ureueng inong ngon ureueng, oh, pane mungken ngon lutông. Kon meunan Teungku, inong pakiban. Hai ngon inong nyang peurtama nyang le aneuk jih. Geuyue piléh inong nyang le, nyan nyang peurtama sunat. Pat tateupeue Teungku le aneuk, hai takalon bak mak ai. Meunyoe mak i na lapan, insya Allah enam ka han kureueng jih. Nyan nyang peurtama, pakon meunan? Karena neupeugah lé Nabi, "Tazawwajul waluda wal waduda fa inni mukatsiru bikumul umam." Meukawen lé gata ngon inong nyang le aneuk, lôn uroe akhirat meurasa seunang dan bahagia karena umat lôn leubeh ramé daripada umat laén. Maka bék tamong-tamong KB, nan deungoe? Oh, KB lom hana muphom. Nyoe na nyang cukup dua saja. Tinggai rab binéh ampôn ceurapée, Pak. Saboh itarek keurungkong, saboh itarek meuruwa, na tinggai lom. Nyan keuh. Makanya manök meu-12 boh sapo dan meupok-meupok dua tinggai siplôh meususah reudam. Nyoe ban meupok saboh ka stres, kok han stres man cuma saboh, manök laju. Ka. Nyang keudua teungku inong pakiban, inong nyang tari. Kon tari rupa. Bèk salah lom. Meunyoe tari rupa jeuet tapoles, apalagi lawét nyoe nyang bengkok jeuet tapeutupat, nyang tapeutupat jeuet tapeucikok lom kan? Tapi nyang geumaksud hinoe adalah tari akhlak. Cuma brat bacut. Sabab neupeugah lé Nabi lam kitab Yawaqit wal Jawahir, tamita ureueng inong nyang göt akhlak peureuséh lagèe tamita aak putéh sayeuep pat teuma kan? Brat bacut teuma. Nyang bèk keunong peungeuet. Ingat lôn meunoe ikheun lé ureueng nyang kheun meunoe ikheun. Beuleuheun that hai abang bak neumita judoh. Mandum seungab lagèe tabu Yasin keudeh. Keu dara barô hai cut bang, bèk salah raba, bèk ban neukalon, laju meukeunong neureungkho Asai ka cantik rupa, pulom nyang le hareuta. Nyang peunteng that hai abang, asai na seumbahyang. Gét keuturonan lheueh nyan lom nyang na agama. Taát keu Tuhan, gét keulakuan, soai rumoh nyan jeuet bak limboi dua, meunan cit lom hareuta lom. Maka jih bèk woe-woe lé na lom teuk. Nyang utama gét akhlak. Teuh inong nyang gét akhlak, ci neueu na roh droeneuh beuh, meunyoe hana roh neurobah. Khairun nisa, geupeugah Nabi, inong nyang tari adalah nyang peurtama man tasarruka idza absarta. Ketika dipandang oleh suami, menyenangkan hati suami. Hana meucéh tari, nyang peunteng rapi meuhi ureuëng ka beureh. Ketika ipandang lé lakoe seunang leupie, bék 'oh watée tawoe u rumoh, 'oh ta-eu muka santeut krot ngon punggong. Hai taduek rumoh nyan, brat teuh. Man tasurruka idza absarta, menyenangkan hati, inong carông, inong lagak. Yang kedua, wa tuti'uka idza amarta, ketika engkau perintahkan akannya, senantiasa dia itu taat kepadamu. Geuyue jak ukeue, ijak ukeue, geuyue atrét u likot, diatrét u likot, bék sampai ukeue tayue tajok u likot diatrét, hana pat pakèk. Akan tetapi ingat, taat kepada perintah suami selama tidak maksiat kepada Allah Ta'ala. Bék enteuk ka leupah taat lé geutanyoe. Geukheun lé lakoe, "Hai mai, nyoe jadeh malam nyoe kujak geurebek rumoh jih, lôn tamong dalam, gata jaga ureuëng i luwa beuh." Nyan taat kepada suami selama tidak maksiat kepada Allah. Nyang keulhée, geukheun deungon inong tari, "Wa tahfazu ghaibataka fi nafsiha wa malika." Ketika engkau tiada di rumah bersamanya, senantiasa dia memelihara dirinya dan hartamu. Nyoe inong tari. Tapi geupeugah lé Nabi, tateumeung inong model nyan, beureuséh lagée tamita ak-ak putéh sayeuep. Pat taneumita teuh. Alah ka hana mandum na meubacut. Ét hana isilak ija krong ikeue gob, alhamdulillah. Ét nan mantong ka beureh. Keuseumpurna that-that beupanen nan mantong manusia. Nyang inong lagée nyan keu dara barô teuh. Meunan cit geutanyoe nyang inong-inong. Geuyue piléh-piléh cit. Nan deungoe, bék asai ka trok agam mak ka jeuet nyan mantong, iga nyan na moto Civic, geukadang siboh sabu-sabu nyan. Keupeue teulakoe boh sabu-sabu? Kadang si komandan buntut hinoe bireuen. Hai, hai, keupeue teukaya meunyoe harta hareuem hana makna? Hana makna meunyoe harta hareuem. Tapeugét rumoh meugeudong nyang cukôp meutingkat, moto meukilat, geukutok lé malaikat 24 jeuem. Lahé keuturonan mulai lam kandongan beurasal daripada makanan haram, neupeugah lé Nabi, "Man nabata haraman fannaru aula bih," soe sibeurangkasoe nyang dageng jih itimoh daripada harta hareuem, maka neuraka nyang paleng toe keupada soe teuseubut. Keupeue teulakoe? Nan deungoe, bék asai ka ganteng, ka bajée u dalam, keunong papo, i luwa amko, i droe ka jeuet nyan, kadang simoto gob ipinjam. Maka jih neukalon-kalon nyan lagée-lagée balée mantong nyoe ka jeuet nyoe, bahkan leubeh ka jeuet nyoe. Neujingok-jingok lom, nyang mijak jakrong, nyan keunoe neu-eu. Ha, lagée-lagée nyoe. Nyoe, ngon teungku neumeukawen. Ho ka murit-murit nyang ka rayeuk. Gurée ka tuha cit nyoe. Peue tameukawen ngon gob, iron teungku meunan cit hék tadidik keupeue neujok keu gob. Meukawen keudroe laju. Nyoe hai. Teuma meunoe, mi. Tem meukawen ngon teungku awak inoe. Beutôi, tem. Aneuk dara inoe, na galak keu teungku. Ho ka aneuk dara, ka tem meukawen ngon teungku, neuk? Peue ka soe dikah putra ikah? Putra jih hana mampu. Ipike jih meukawen nyan putra. Kon nyoe hai, ladôm-ladôm meunoe, pakon lôn tanyong lagée nyan? Ladôm-ladôm, yoi meukawen ngon teungku. Nyoe mi. Na nyang ladôm meunoe ipeugah tameukawen ngon teungku kok kolot. Malam taéh lam keuleumbu, uroe pih mubrôh-brôh, mubrôh-brôh lagée ngon keuleumbu. Na, na. Hai, hai. Teungku jinoe hana lé ka gaul bék yo neuh. Bisa menyesuaikan keadaan. Hana peue susah neuh. Bék neubayang lé droeneuh. Asai ka teungku, igoe hantom geusikat. Alèh nyan lom bajèe meuék lalat. Peci kamoe boh sutui meukilat-kilat. Ija krông kamoe jeungeut-jeungeut lagèe pèt moto Pak Camat. Nyan ureueng pungo nyan. Teungku hana model nyan. Kalon, kalon batin, Pak. Kalon gurèe-gurèe. Kalon, hai, hai. Ka jingok keunong, hai. Cukôp ganteng-ganteng ureueng ka kalon. Kalon Walid likot, kalon. Na ganteng mana? Ai. Cukôp ganteng-ganteng teungku. Ah, jangak keunoe ukeue. Nah, nyoe. Bèk ya nyoe, bahkan cukup bahagia meunyoe tameukawen ngon teungku. Meunyoe han patéh cit tanyong bak bunda, nyoe bukon. Cit tanyong bak bunda. Meunyoe suami teuh teungku cukup bahagia. Dari malam phôn lé geutanyoe akan terkenang, itu memang adalah malam yang sungguh terpesona. Lagèe lam lagu, kan? Nya. Meunyoe suami teuh teungku nyoe, deungoe beugöt. Watèe imeunasah diazan misalnya, "Hayya 'alas shalah." Geukheun lé teungku, "Dek, salat jamaah, masya Allah." Teungku keu imum, tanyoe makmum, keu cukup seunang teumi kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masya Allah. Cukup seunang teumi. Geutanyoe tuan ka cukup bahagia teuh kan? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Geukheun lé yah tuan, nyan takalon ma. Gata uroe jih hanjeuet nyoe, beusigam jih. Neukalon sigam jih, 13 thon galak rengkeng. Untông na kèe até meuhan ka musibah. Ka karu tuan gara-gara linto jeuet keu imum, cukup bahagia neuh. Lheueh seumayang jamaah geukheun teungku, "Dek, bèk ilèe taéh, ha? Pakon teungku tabeuet Quran ilèe? Karena ayah kon geupeurunoe Quran alif ba ju amma hinoe balèe." Tanyoe taulang-ulang sigoe-goe. Ah, man tiban takheun sigoe-goe sapo teungku? Bèk, bah teungku baca adék boh makna göt teungku. Geubaca laju teungku, masya Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang hana tapeugah sapeue. Seunang neupuhan mi, seunang neupuhan. Nyan kan. Nyang peureulèe lôn peugah, ho ka teungku-teungku nyang muda-muda. Keutika malam peurtama nyang bèk tuwoe lé geutanyoe neubaca doa. Peue doa tabaca keutika geutanyoe meusapat dalam ruangan deungon pasangan? Ka neumat bak ubon-ubon dara barô meunoe neumat, nyang meunoe neumat. Mai kamoe teungku ka lheueh meukawen saboh teuk. Nyang meunoe neupeuduek jaroe bak ubon-ubon dara barô. Man kamoe dara barô pat nyang kamat, kamat keudeh. Ai neukan ingat nyang positif, nyang negatif. Hai makna jih neumat bak paranjang. Ka. Peue doa neubaca? Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alaih, wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma jabaltaha alaih. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, ya Tuhan kamoe, neujadikan peurumoh lôn nyoe peurumoh nyang göt-göt di ateueh lôn, ya Allah. Neupeulindong ulôn tuan, ya Allah, dari keuburukan peurumoh lôn nyoe, keuburukan di ateueh lôn, ya Allah. Teupeu kheun meunyo hana beuet, maka jih teungku keu lakoe. Ya, meunyo teungku geuteumeung baca nyan, na meuteumeung kheun, "Allahumma jannibna wa jannibi syaitana ma razaqtana." Meunyo kon teungku dek, beulen panyöt ikheun. Hana teupeu meudroe pih. Nyan galak. Makanya, na galak neuh teungku, galak neuh. Ho ka teungku, teungku, na galak neuh meulintèe teungku, hai lagèe Walid, na galak neuh. Hana sulet meurumpok meulintèe teungku, hana sulet. Kiban cara teungku neubi ileumèe keu lôn nyak meurumpok meulintèe teungku, pakiban cara. Lagèe takeumawe jih. Na neukeumawe-keumawe, cukôp sama. Oh watèe takeumawe supaya ikab eungkôt nyang göt-göt eumpeuen beupah. Lheueh pah eumpeuen teupat takeumawe beumantap. Sabab meunyoe eumpeuen hana pah, nyan ikab biasa, meunurot-meunurot nyan bagok-bagok meunan ka, pane pah-pah that-that meunan. Jadi eumpeuen beulagak-lagak. Meuseu teukeudi lagèe geutanyoe taneuk jak kawé eungkôt sakap. Nyan taba eumpeuen teungku udeueng putéh nyang beubinoe rayeuk ubé-bé nyang jaroe beumantap udeb. Nyan timah bèk rayeuk jih, nyoe peurunoe takeumawe. Hana tuwah rayeuk. Ha, nyan utrok bak keumawe bèk tapeurunoe, keuma-keuma pih. Timah ubé ôk mantong. Ha, beu ilé-ilé meunan watèe ié kilat-kilat, udah mugurgum mirgom. Tapi syarat, Watèe neukeumawé neukalon teumpat, beutoe-toe rab binéh babah kuala. Bèk rab binéh WC, hinan bagok dum. Beuteuga-teuga. Teungku, peue neupeugah? I gampông kamoe hinoe ék beungoh jeuet keu eumpeuen, nyan suiak, nyan suiak. Teungoh tapeugah sakam geupeugah suiak i gobnyan. Maka jih eumpeuen beumantap, teumpat duek beupah. Kiban maksud Teungku? Meunyoe reuncana meureumpok meulintèe Teungku, keumawé. Kiban cara teukeumawé Teungku, cok sinyak dara nyang gleh-gleh nyang hi udeueng putéh, bèk hi udeueng reukiah. Nyang hi-hi udeueng putéh, ho taba Teungku u teumpat beupah lam dayah. Al-Madinatud Diniyah bak Abu Tu, u Mudi Samalanga, u Paloh Gadeng bak teumpat Allahummaghfir lahu, u Tanoh Mirah, u Cot Krueng dan sebagainya. Cok nyang putéh-putéh, nyang hi-hi udeueng-udeueng, udeueng-udeueng putéh. Eh? Jadi watèe geuék gurèe geuseumeubeuet beuseumangat, "Bismillahirrahmanirrahim." Bèk sampai watèe geuék gurèe, "Bismillahirrahmanirrahim." Hana ureueng lah gurèe. Ah, hana seumangat sagai. Meunan ayo gurèe. Lhèe boh boh iték ijo, hana seumangat lom. Jadi udeueng-udeueng putéh. Ya, enggak. Le tajak jok lam dayah, karena Teungku lam dayah, kon lam pasai, lam dayah Teungku. Eunteuk 'oh watèe puasa kon kapré. Sinyak ka iwoe keunoe gampông, barô tatanyong pakriban nyak, ka idét-dét. Gohlom mak, tapi ié ka meuguyak-guyak meunan mak, tapi gohlom idét-dét. Riwang, riwang lom, nyoe payah tiep kawé kali keudua lom. Iwoe Muharram tatanyong lom, pakriban mak, ha, pakriban neuk? Ka idét-dét mak, ka idét-dét, tapi gohlom mantap ikab lom. Riwang lom, riwang lom, riwang lom. 3 thôn i dayah blang blah deh, tatanyong lom, pakriban neuk mak? Ka irungkot. Raseuki, raseuki that-that. Tapi, na tapi. Lé geutanyoe walau tapeugah marang kapeue, nyan usaha. Nyang hakikat akibat awai kon ka neutetapkan lé Allah Ta'ala. Judo nyang ka geubri geutanyoe, nyang ka cocok keu geutanyoe nyan. Makanya neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, "Al-khabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisat, wat thayyibatu lit thayyibina wat thayyibuna lit thayyibat." Inong nyang brok-brok geupeusiab lé Allah keu calon dara barô, agam nyang brok-brok, agam nyang brok-brok keu calon linto barô, inong nyang brok-brok. Inong nyang gét-gét keu calon dara barô, agam nyang gét-gét. Agam nyang gét-gét keu calon linto barô, inong nyang gét-gét. Artinya peue, tra? Meunyoe peureulèe lakoe beutaat, droe ilèe beutaat. Meunyoe peureulèe lakoe meurumpok saleh, droe ilèe beusalehah. Meunyoe lé geutanyoe meurumpok dara barô beusalehah, droe ilèe beusaleh. Karena Allah ka lheueh geumeujanji, keu i saleh geujok i salehah, keu i salah geujok i salahah. Maka hana menyatu antara saleh ngon salah, antara salahah ngon saleh, han tepat. Peureulèe peurumoh beutaat, beutaat droe ilèe. Ya, neukalon. Maka mi, geujok lakoe keu geutanyoe kon cocok ngon droe teuh. Hana nunggu, ilôn kok gét akai droe keu teungku, tapi lakoe teungku teungoh malam geuglueng teuh na peureunah u yup ranjang rhot keu teungku, biru uta-uta keunoe biru tanda-tanda. Cocok, cocok, cocok. Hana teungku, ilôn hantom geuglueng gobnyan teungku, neuteunak na, na sigoe-goe teungku. Ha? Ka cocok berarti, ka cocok. Karena Allah geujok keu geutanyoe nyang jeuet teumeunak, lakoe jeuet teumeunak, han jeuet teumeunak jih meuglueng. Meunan jih. Nyang peureulèe taingat mi meutuwah abu nyang berbahagia, nyoe ka iem kah ilèe peugah haba ngon mak ngon yah geuleuh sabe. Iem kah lé. Nyang peureulèe taingat, peue nyang ka neubi lé Allah Taala nyan beutasyukur nan deungoe mi. Karena peue nyang geubi lé Allah keu geutanyoe itulah nyang terbaik bagi geutanyoe. Nyan paleng gét. Man nyang teungku peugah yak nyoe keunong glueng teungoh malam gét teungku, gét, gét. Hai teungku, peue neupeugah gét, talak-talak teuka ijok, gét, gét. Pakon gét? Neusimak, neusimak nyoe. Keutika droeneuh geuglueng teungoh malam rhot u yup ranjang. Neubeudôh inan jak tueng uduk neutueng ie seumayang. Lheueh neutueng ie seumayang, neuleueng jaroe, neuklik, neumo, neumeudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, Pakon lagée nyoe lakoe lôn, ya Allah, 12 boh ka kumeuaneuk ngon gobnyan hana meuubah-ubah, ya Allah. Neuubah gobnyan, ya Allah. Meunyoe teukeudi hana keunong glung malam nyan, ék na seumayang malam nyan. Kadang-kadang meunyoe geupok-pok meuseumayang suboh, tan soe göt keunong glung hana soe göt. Nyan neukalon. Makanya peue nyang ka geubri keu geutanyoe lé Allah Taala, itulah yang terbaik. Bék tuwoe-tuwoe keu nikmat Allah. Karena di balik berbagai macam ujian dan cobaan nyan na nikmat di dalam. Na teuingat neu mi? Hai, na teuingat neu? Makanya bék kalon watée kayét donya geupeugah, geuyue jingok-jingok u yup. Alah kiban tajingok teungku, ilôn jaroe ku ka putôh, itanyoe na 11 putôh jaroe, i gob ka man 12, ka hana lé jaroe. Ilôn teungku ka 12 jaroe putôh, itanyoe na sijaroe putôh ngon 12, i gob gaki 11 ngon jaroe 12, hana lé. Teungku ilôn meunan cit lhée krek, i gob jaroe-jaroe tan lé, aki-aki tan lé. Ilôn teungku meunan cit, i gob droe-droe tan lé ka maté. Nyan kan? Beuna syukur lé geutanyoe. Beuna taingat-ingat nikmat Allah Taala. Cukôp le nikmat geubri keu geutanyoe, na sadar neu mi? Ah, na sadar neu? Ingat, taingat keu nikmat nibak Ilahi. Nyoe brat tameulagu lé nyoe, nyoe keuban nyang na beuot watée dakwah keu aneuk miet nyang keu nyang beuleu nyoe. Ah, makanya ku Fadil lagée ku ureueng tuha beuhaba ku mangat ceramah keu. Ikeu aneuk miet mi hana nyoe kabeh meunoe, ka meunoe ka karu, ka meunoe ka ya Allah. Ha, boh ka ingat. Ha. Jengak keunoe. Apai. Ingat, taingat keu nikmat nibak Ilahi. Nikmat bak Rabbi hantom na reuda. Ingat, taingat keu nikmat nibak Ilahi. Nikmat bak Rabbi sabe tarasa. Dari ujong ôk sampoe trok ujong gaki, nikmat bak Rabbi hantom na reuda. Nikmat di tuboh tapajoh dum raseuki, nikmat di bibi mamèh masam lidah rasa, nikmat di mata kuyang taeu mantong meuri, kaméng keubiri alahai misit na beda. Nikmat di hidong mantong teucom alahai mi, geuntot teurasi teuntèe pasti na bèe banga. Nikmat nyang rayeuk ka lheueh trok Allah teukeudi, lahirnya Nabi Muhammad di ateueh donya, neupeujeuet tanyoe keu umat Muhammad Nabi. Nyan keuh hai ummi nikmat nyang paleng raya. Atum teukeue pam pam pum bum, sulusong bak jingki, alèh meunari lusong meudoda. Sidara teupadé kani bak jingki, kawen di Ani uroe Seulasa. Ingat taingat keu nikmat nibak Ilahi, nikmat bak Rabbi sabe tarasa. Cukôp le nikmat bak Allah. Maka udép nyoe cuma siat sagai. Bèk lalè lé geutanyoe deungon berbagai macam nikmat, nyang penting taingat kepada Zat nyang memberi nikmat. Geubri udép, udép siat, geubri harta, harta singkat, geubri pangkat, pangkat cuma siat. Keumuliaan nyang geutanyoe dapati nyoe cuma sejenak. Makanya malaikat Jibril geupeuingat Rasulullah, "Ya Muhammad, isy ma syi'ta, udéplah gata pakriban nyang hawa gata. Tapi ingat Muhammad, fa innaka mayyitun, gata nyoe akan tamaté tawoe bak Allah Taala. Muhammad, wahbib man syi'ta, cintailah apapun yang ingin engkau cintai. Peu kheueh gata ingin cinta kepada sanak famili, keluarga, istri, anak, pangkat, jabatan, silahkan. Tapi ingat, fa innaka mufariquhu. Sesungguhnya gata akan terpisah dengan peue mantong nyang gata cinta. Meunyoe kon gata terpisah, mungkin dianya yang lebih awai terpisah dengan diri gata. Muhammad, wa'mal ma syi'ta, peubuet laju peue nyang hawa gata. Tapi ingat, hai Muhammad, fa innaka majziyun fi, sesungguhnya peue nyang gata lakukan akan menumpok balasan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi meutuwah abu nyang berbahagia. Dengan penuh harapan geutanyoe kepada Allah, karena geutanyoe nyoe ban bandum tamaté tawoe bak Allah Ta'ala. Moga-moga dengan tapeurayeuk Maulid Nabi, beugeupeusapat geutanyoe dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi, ci tunyok jaroe nyang reuncana hana keuneuk maté, na ureuëng nyan? Hana mandum geutanyoe akan tamaté. Ban bandum geutanyoe nyoe adalah calon-calon manyét, mi meutuwah. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Ho mantong tajak, pat mantong taduek, walau talôb lam peutoe beusoe tapeugét meuligoe nyang cukôp manyang. Nyang namun maté teutap akan ireumpok geutanyoe manusia. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Muhammad, sampaikanlah kepada umatmu, sesungguhnya kematian walau ramé that manusia plueng daripada maté, ya that-that keu maté, pakon? Iéh rumoh barô geupeugét. Iéh moto barô geubloe, ya that-that keu maté. Tapi peuingat siat Muhammad, peuingat siat. Fa innahu mulaqikum, sesungguhnya mati itu tetap akan menjumpai kamu. Ho taleuek plueng mi meutuwah abu nyang berbahagia. Na teuingat neuh mi ban bandum geutanyoe calon manyét, na teuingat neuh? Neuk na teuingat keu gata ban bandum calon manyét? Teungku, kamoe mantong muda. Neuk, neuk, maté hana kalon tuha muda. Na nyang peureunah keujadian bak kamoe i Lhokseumawe mi, sidroe ureuëng meupok, sidroe ureuëng agam bak geujak u pasai meupok, 3 buleuen peunoh gobnyan koma. Koma sagai-sagai, koma, hana titik-titik, koma 3 buleuen. Ureuëng jaga gobnyan lhée droe seulama 3 buleuen nyan, peurumoh dua droe aneuëk. Buleuen peurtama phon beulinggai aneuëk geuh nyang keuphon, beulinggai meulahirkan. Buleuen nyang keudua beulinggai aneuëk geuh nyang keudua, kareuna bak ijak lheueh suboh jak kunjong ayah u rumoh sakét meupok bak simpang, peue geukheun simpang Asmi geupeuna idéh i Lhok. Rupanya buleuen keulhée beulinggai peurumoh, gara-gara hék that-that, deungon alasan dokto hék that-that jaga lakoe ka 3 buleuen. I lakoe nyang 3 buleuen koma, udeb lom, seuhat lom sampoe uroe nyoe mantong udeb. Nyan ka lheueh. Ureuëng koma ipat hana jadeh maté, lé geutanyoe nyang hana koma ka ma. Makanya bék kalon keu peunyakét geutanyoe beulinggai. Kadang-kadang teungoh sehat-sehat, teungoh takhém, wah, takhém, ka han jeuet lé tôb babah ngon nyang meulinggai. Han teuntée geutanyoe maté. Hana tateuntée geutanyoe tawoe bak Allah Ta'ala. Hana trok wat, hana treb watée, hana treb tempo. Geutanyoe tawoe u alam baqa, kadang cit malam, kadang cit uroe. Lé Tuhan sidroe ka neurahsia. Oleh seubab nyan, wahé adoe, keu uroe dudoe beukai tamita, peubuet seumbahyang malam ngon uroe, bék gadôh laloe syaitan peudaya. Óh teupet mata meukrok su reukueng, nyawöng bisa lheueh malaikat ba, di ateueh tika tuboh seulinteueng, ramé dum ureuëng jak kunjong gata, di ateueh kubu jitimoh naleueng. Mulai ureuëng tuwoe keu gata, inong nyang tari intan berlian, ban bandum nyan ka gopo atra, meunyoe na amai dan keubajikan. Nyan keuhai rakan nyang tulông gata, ka habéh gaséh seureuta sayang, bah pipa sangan nyang gata cinta. Neupeugah lakoe cukôp seutia mi. Gohlom na lakoe item peungon droeneuh lam kubu, na lakoe pungo hinoe gampông nyoe. Oh watée maté droen geukheun bak tukang imum, tukang imum lôn han kuteuwoe u rumoh, han keuneuk lôn, keuneuk lôn sapat ngon peurumoh keudeh lam kubu. Nyan gobnyan hana lé sehat nyan. Kadang-kadang gohlom trok teureujôh ka lheueh geukeureuléng laén, nyoe peue kon? Nyoe. Begitu pula keu geutanyoe lakoe, Teungku. Tapeugah peurumoh cukup seutia dan sebagainya, gohlom na peurumoh nyang tem peungon geutanyoe lam alam barzakh, Teungku, gohlom, gohlom. Bék ilée tapeugah jipeungon geutanyoe lam alam kubu, kadang-kadang lheueh maté geutanyoe lam kamba hai jeuet tamong yoi keu burông geupeugah. Hana, hana. Nyang seutia peungon geutanyoe soe, itulah amal ibadah mi meutuwah abu nyang berbahagia. Makanya neuwanti-wanti geutanyoe lé Nabi, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh." Teukeudi maté sidroe-droe manusia, putôhlah amalan, sapeue hanjeuet lé tapeubuet, sapeue hanjeuet lé tapeulaku. Tuboh geutanyoe ka cukang, lidah geutanyoe ka kaku. Illa bisalasin, keucuali na lhée peukara. Walau hanjeuet tapeubuet lé, tapi ilée pahala lam kubu seolah-olah mantong geutanyoe keureujakan. Toh nyang lhée peukara nyan? Nyang peurtama, sadaqatun jariyatun, seudeukah jari. Nyoe keuh harta geutanyoe, Teungku. Nyang nyoe harta milék geutanyoe mi nyang ka lheueh tapakék jinoe. Nyang ka lheueh tapajôh, ka lheueh tapakék keu pakaian, nyang ka tasumbang tapeudong balée, tapeudong meuseujid, nyoe atra geutanyoe mi. Nyang teungoh takeubah na blang dua mah, lampôh 4 hektar, rumoh ubé raya, moto meukilat, kon atra geutanyoe nyan kon. Teungku, lôn neuk keubah keu aneuëk, kadang awai maté aneuëk ngon geutanyoe. Nyang nyoe atra geutanyoe nyoe pat balée nyoe mi meutuwah, nyan nyoe atra geutanyoe. Keutika geutanyoe ka maté tawoe bak Allah Taala lam uruek, watée balée nyoe na ureuëng meurunoe baca Al-Qur'an, geumeurunoe huköm Allah, ilée pahala keu geutanyoe lam kubu seolah-olah geutanyoe mantong roh keu ureuëng neubeuet di ateueh balée teuseubut. Geupeulé lé Allah Taala pahala ureuëng beuet keu geutanyoe, padahai geutanyoe ka maté. Pakon na pahala ureuëng beuet? Rupanya bak balée nyoe na saham geutanyoe peudong balée meutuwah nyan. Meunan cit tasumbang lé geutanyoe keu musalla. Seulama na ureuëng jamaah bak musalla teuseubut, ilée pahala jamaah keudeh lam kubu, seolah-olah mantong roh geutanyoe beurjamaah bak musalla nyan. Pakon? Rupanya bangon musalla teuseubut na roh, yaitu saham geutanyoe. Nyan nyang milék geutanyoe mi meutuwah. Mi, lôn peuingat bak droeneuh beuteugoh-teugoh. Bék sampoe roh neukeubah meutrok 20-20 manyam cukôp le nan deungoe. Hai, hai, bék neukeubah-keubah meutrok 20 manyam nan deungoe. Hai, keunoe neujangak ho keudeh. Bék le that neukeubah meuh nan deungoe. Meunyoe teukeudi maté neuk geucok meuh nyan lé lakoe, 10 manyam geupeugét keu jeulamé peurumoh barô, 10 manyam teuk geuyue thok bak jaroe dara barô, na murok neupeuhan, na beungéh neupeuhan, na weueh neupeuhan, lam uruek pat weueh. Rugoe, rugoe. Teungku, meunyoe lagée nyan teujadi bak lakoe lôn, lheueh maté lôn, icok meuh lôn nyang mita peurumoh barô, yue thok peurumoh barô, kubeudôh kuceukak peurumoh barô nyan. Nyan korban filem Sugana nyan. Tiban taneuk ceukak geutanyoe ka maté teungoh gungkho lé malaikat. Ha, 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 ha. Supaya bék tibo 20 manyam nyan. Abéh dakwah neumeureumpok ngon ayah-ayah. Hana sapeue meunan nyang na nyoe pat 10 manyam ayah nyan taméh nyan bék lé lagée nyan malée that-that lôn ngon Teungku Husni, ya Allah. Neucok nyoe pat 10 manyam, 10 manyam teuk neubi keu lôn. Hai ka peugah. Hai ilôn teungoh lôn peugah dayah, si teuba. Nan deungoe. Hana peue neukeubah tulah neuh. Jinoe lam donya tula caloe lé geutanyoe tapeusapat hareuta banting tulang siang malam peuras keuringat, óh watée maté teulah. Sab geutarek nyawöng oleh Allah Taala, watée nyan droeneuh barô jaga, barô teubleuet, jinoe teungeut mandum kadang siteungoh pingsan hana phon tapruh piôh. Watée maté barô neukalon watée rumoh, ya Allah, rumoh nyan kai milék lé gob, hék lôn peusapat péng, ya Allah. Takalon moto, ya Allah, moto kai ék gob, ya Allah. Tameuseudeukah nyang na tok dua naléh nyan pih jameun watée na geuba eumpang. Ha? Nyang keu bak dua naléh nyan sagai rahmat laén sikrek tam. Ah, teulah neuh, teulah neuh. Nyang nyoe atra geutanyoe nyang ka lheueh tapakék mi. Nyang takeubah atra gob, itanyoe jinoe tatheun-theun droe teuh. Tajak tueng upah keumula bak gob hana tabloe peue nyang hawa. Tajak tueng upah keumeukoh bak gob lah jinoe hana lé, kana moto keumeukoh. Huh? Mandum jak tueng upah, jak tueng upah hana bloe. Meunyoe hawa bakso pancéng ngon, hai, mangat bakso nyan, heh. Nyan dub liet. Keudroe geuh han geupajoh. Céléng, céléng, céléng keubah, bloe lé méuh si manyam, céléng keubah, bloe lé méuh si manyam. Hai, uroe nyoe maté, uroe nyoe méuh nyan ibagi-bagi lé gob, ipeuhabéh seukeutika lam jeuem teuseubut. Cukôp weueh teuh. Itanyoe hana pajoh-pajoh. Itanyong lé gob, hai, hana keunong-keunong kok sie lagoe hana pa dara mamèh. Sabe dara mamèh, meunyo jak bak khauri lagèe nyan boh. Na model lagèe nyan kan hana. Bèk trok leukiet dumnan, beuh. Teulah neuh óh maté. Bèk ilèe maté óh tuha teuh mantong ka teulah. Lam masa muda, lam masa dara mantong seuhat na péng, hawa tapajoh sikamong, sikaméng, alah beu-o tabéh péng. Watèe ka tuha hawa ka keunong darah tinggi, hanjeuet lé. Hawa taneuk pajoh bak bakso mercon sigoe-goe. Watèe ka tuha ka na lé goe takot takaplôk u luwa. Jinoe. I donya mantong na masa penyesalan, apalagi ketika geutanyoe menghadapi keumati. Cok harta, peuleueh balée nyoe. Nyoe bék meunyoe thon ukeue lôn kalon mantong na taméh lagée nyan lôn jak keunoe, teumeunak kupeugah haba. Nan deungoe? Oh. Tuléh nyan. Harta tanyoe nyang ka lheueh tasumbang bak jalan Allah. Hai. Udeb di donya siat pokok. Siat. Neuteupeue lé goe. Padahai udeb di donya siat, tapi meunyoe geutanyoe hana makanan meuilanya teuh kan. Meunyoe geutanyoe hana pakaian meuilanya teuh. Meunyoe geutanyoe hana rumoh meuilanya teuh. Meunyoe geutanyoe hana kendaraan, hana sempurna, apalagi di akhirat nyang udeb seulama-lama. Ka lheueh neupeusiab makanan keudeh u akhirat. Ai, ka lheueh neupeusiab kendaraan keudeh u akhirat. Oh, ka lheueh neupeusiab bangunan istana keudeh u akhirat. Oh, na reuncana meulhon hideh di akhirat hana neupeusiab makan nyan pun keu pakaian. Udeb di donya siat butuh kepada kebutuhan, apalagi udeb di akhir. Maka cobalah bacut sapo teuk, hana peureulée le-le that. Meunyoe ka lheueh keumeukoh, peuet-peuet na lheueh sapo mantong nyak lheueh geupeugét nyang pat binéh nyan lé ayah. Bacut sapo teuk mantong. Nan deungoe? Ha. Nyang keudua, iéleumé nyang beumanfaat. Peue nyang ka jeuet geutanyoe seubarkan keu gob. Hana meucéh iéleumé agama, nyang peunteng beumanfaat. Lé geutanyoe jeuet ceumeucok, peurunoe gét ceumeucok, nyan iéleumé beumanfaat geukheun. Geutanyoe jeuet tapeugét adée kak nah, adée kak thon, adée kak yôn, peurunoe keu gob. Iéleumé beumanfaat. Hai soe teupeue kadang-kadang na tajak-jak u Meureudu lé geutanyoe meuturi ngon kak nah kadang-kadang kan. Geupeurunoe geutanyoe lé kak nah cara peugét adée dan sebagainya, tawoe keunoe gampông, keunoe Bireuen. Rupanya na ureuëng tuha inoe nyang udeb meueuntem panyeng sapeue geutan tapeurunoe lé geutanyoe cara peugét adée. Lahé lah inoe gampông tanyoe adée. Ah, saboh teuk. Nyoe, watée maté geutanyoe ilée pahala adée lam kubu, barô adée, barô adée. Apalagi meunyoe teukeudi nyang tapeurunoe Fatihah seumayang lagée buet ayah lawét nyoe, masya Allah. Geuurot Fatihah ureuëng tu. Nyang taurot pih lagée ureuëng madeueng lagée lôn peugah meunoe bak ayah. Ureuëng madeueng pih ureuëng madeueng ka tuha rab-rab menopause taurot. Ma meunyoe ureuëng madeueng ka rab menopause taurot, brat taurot takot teusuet kandongan. Han tatem urot, hai teubiet lé nyang ubena geutah-geutah nyang peukheun ngon peunang darah nifas. Kok jrat? Sabab nyang geuurot lé ayah Fatihah ka retak-retak droeneuh geuurot lé ayah ka, peureuté geuheung-geuheung ka pih cikot. Cukôp jrat. Geukheun lé ayah, "Alaihim, alaihim," teutap han mubah alai meutuwah nyan. Ha, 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 nyan kalon iéleumé nyang beumanfaat. Keutika sidroe ureuëng seumayang, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rupanya nyan Fatihah daripada ayah peurunoe. Ilée pahala Fatihah nyan keudeh lam kubu, subhanallah, subhanallah. Nyang teurakhir adalah aneuëk nyang saleh dan salehah, mi meutuwah. Nyang keu aneuëk-aneuëk nyoe, nyoe aset bagi geutanyoe, mi meutuwah, abi nyang berbahagia. Nyoe aset terbesar lheueh geutanyoe maté. Neuk, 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 neuk. Hai. Na beu-o-beu-o beuet lawét nyoe? Hana. Beujumot-jumot jak beuet na deungoe? Nyoe hék, meunyoe reutak-reutak nyoe hék. Hék taseumeubeuet nyoe. Ha, brat teubacut reutak-reutak nyoe. Nyoe pasti gurée, kan? Ha, cocok, cocok. Meunyoe bak reutak-reutak lôn sang watée woe uroe phon sagai teupat ulée, uroe keudua han teupat lé. Uroe keudua ka meunoe woe. Hai reutak geutanyoe nyoe cit teuh bak gurée-gurée. Cit jok bak geutanyoe keudeh lam dayah. Hai tapeukai reutak nyoe. Meukarat. Brat nyoe, nyoe brat. Ilôn tuan na meupeugah TPA seupôt reutak-reutak nyoe. Nyoe ka meusapat nyoe boh trek sokol ngon paramek nyoe. Asli cukup brat teuh. Meunyoe han patéh cit neupeubeuet keu droe di rumoh. Nyoe pakon mi? Itanyoe saboh di rumoh meukarat kan? Saboh hai. Kadang-kadang lheueh mugreb tandop, "Neuk, ka baca aju neuk," nyang toh mak, alif, ba, ta, sa, ka ipeugét alasan mak, adék teungeut, nyan bukon. Ngon mak droe beuhôi saboh. Watée ka ipeugah teungeut ka teucut nyan bak kulét prueng, meh teucut ka ikri. Mak cut lôn, waya teupeugah bak ayah mita mak barô, ka musibah lom. Nyan salang saboh sidroe. Neueu kamoe padub boh ulée nyang paih. Nyoe saboh ulée gohlom teuh bibi saboh, sabab saboh ulée dua boh nyoe. Ulée yah ngon ulée mak. Brat. Makanya beuna peurhatian cit keu gurée-gurée seumeubeuet nan deungoe mi. Nan deungoe. Bék brok akai. Listrik kon atra ayah nyoe. Listrik nyoe atra neugara. Maka keutika geuteutapkan lé ayah, neuk peugah bak mak, peugah bak ayah sibuleuen 20 ribée péng minyeuk beuet, nyan beugét-gét akai nan deungoe mi. Peugah bak linto, bék sampai linto pih geukheun, "Hai nyak, ci kariwang bak ayah, peue ayah 24 jeuem geujép minyeuk," bék meunan brok akai nan deungoe. Bék sampai palis tingkat nyan nan deungoe. Brat, brat. Nyan reutak-reutak nyoe hai masyaallah. Seuréng lôn peugah-peugah lam dakwah nyan reutak nyoe subhanallah. Brat nyoe. Teungoh taseumeubeuet sagoe nyoe kai keuru sagoe jih, "Teungku, nyoe pakai rupa kitab lom." Nyo dek kan? Nyo kan? Ka tapeuseungab sagoe jih, "Hai rupa-rupa kitab gob desya." Kai beutôi sagoe jih, "Teungku, Teungku, nyoe pakai wie purée lom." Teungoh tapeuseungab sagoe jih, "Nyoe wie purée gob desya, nyak meutuwah." Kai beutôi likot, "Teungku, nyoe pakai toh." Ka lom. Ya kan? Maka beuna perhatian kepada ustazah-ustazah nyang seumeubeuet empat nan deungoe mi. Brat, brat tu. Nah, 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 ini pun roy bina. Makanya lé geutanyoe mak, beuna taseumeubeuet i rumoh, nyak tateuoh pakriban brat seumeubeuet. Tapeubeuet keudroe teuh lé reutak-reutak nyoe, eunteuk óh watée ka ituri huruf barô teuajôk beulet. Tiban cara peubeuet aneuëk miet. Peubeuet aneuëk miet metode ulôn tuan na teupike deh. Neupeugét metode peubeuet aneuëk miet beuna, peue geukheun patokan dasar, patokan khusus jih. Glah nyoe ét noe mantong ka beureh, nyang laén tambahan. Meuseu glah sa a, beujeuet i mantong, Iqra 1, doa sehari-hari, ét nan mantong batasan. Sedangkan nyang laén adalah tambah, artinya beuna tujuan. Memang brat tapeubeuet aneuëk miet. Makanya lam ilmu TK pengajaran aneuëk miet kan berbentuk lagu-lagu kan? Ha, maka tapeugét hana bubuih. Tapeurunoe aneuëk miet na, hari ini kita akan belajar alif. Alif, ya, dengar nak ya. Ya, ustazah. A, awali, a, a, na. Wa minal mu'namu a, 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 i, a, a, i, a, i, i, hi, a, un. Wa a u u nal a i u. Ustazah, satu lagi. Katakan dah julak. Ba, ba, wali, ba, ba, na. Wa minal mu'namu ba, ba. A, ba, abi, ba, abi, abi, bihi, abun. Wa abu bunal babi bu. Nah, ka itu 15 minit tu, ni tu. Aduh, ya. Meunan tapeurunoe aneuëk miet berbentuk lagu lah. Sang meunyoe lagée nyang tapeurunoe ka aneuëk miet, yah, yah, geutem lom, oh, teungoh meusit. Berbentuk lagu-lagu. Lheueh tapeurunoe rumoh, barô tajak jok keunoe balée, meurumpok ngon ayah. Tapi bék lagée neupeuleueh kaméng, ho ya ijak-ijak, peue ya irot-irot, nyan hana keulah teuma jeuet. Trok keunoe balée jak meurumpok ngon waled, meurumpok ngon abiya, meurumpok ngon ayah. Beuna hubungan batin antara geutanyoe ngon gurée droe deungon gurée aneuëk, beuna hubungan batin meuhan hana beureukat iéleumé. Tajak tanyong-tanyong ayah peue teuma na peureulée, ék na ka ibeuet sinyak lôn, peue ka jeuet peue han, peue malam nyang hana itamong beuet sinyak lôn, beuna ikatan batin, beuna ikatan batin. Insya Allah iéleumé nyan beureukat. Nyang geutanyoe harapkan hana rayeuk. Aneuëk nyoe, óh watée sakét geutanyoe bri teupeu duek i sampéng ibaca Yasin, ék nan mantong. Bék sampoe geutanyoe ka sakaratul maut, ikalon geutanyoe teungoh ceumeukok-ceumeukok, kon iduek i sampéng ibeuet Yasin, ikalon, iyo, ipike putra ceumeukok peue gara-gara eungkot sie nyoe. Iplueng bak teungku imum iplueng. Teungku imum, teungku imum, mak lôn ceumeukok, sang nyan ureuëng geungon eungkot sie, nyan rajah sie asli, ipike jih eungkot sie. Padahai teungoh sakaratul maut. Geujak teungku imum geukalon, alah, hai neuk meutuwah kon ureuëng geungkot sie nyoe teungoh sakaratul maut. Ah, bon tamong jurok niki. Teungku imum yue tamong yue beuet Yasin, ijih duek i luwa keudroe. Ipiep lé rukok, ijingeuk lé keudéh u dalam. Itanyong bak teungku imum, "Kiban teungku imum mak lôn ka lewat?" "Ka lewat," itanyong. Na galak aneuk model-model meunan, na galak. Makanya jok bak beuet. Nyoe nyang taharapkan lé geutanyoe. Bék sampoe aneuk gob mi teungoh sakarat lam rumoh sakét, ci neukalon bak rumoh sakét. Ka hana mandum ureuëng jaga ureuëng sakét geubeuet Yasin sampéng nan nyoe? Hana. Meuriri. Óh watée trok nyang meupeci-peci meuija krong, óh watée trok nyang bajée-bajée raya syar'i, barô na deuh tadeungoe teungoh ibaca kulhu i sampéng mak. Hana iduek-duek keudroe, selfie-selfie keudroe. Ikirém lé keu ngon, "Doain ya, semoga ibuku cepat sembuh." Nempang HP nyan meujungoe. Hana dipeumeudrawa pih. Leubeh-leubeh lom meunyoe geutanyoe ka tawoe bak Allah. Deungon peunoh harapan watée geutanyoe maté beu aneuk nyan nyang dong imum janazah. Takalon dari keureundah, masya Allah, ho ka sinyak lôn. Meusidroe tan aneuk nyang iseumayang jeunazah geutanyoe, bék ilée idong imum. Kadang meusidroe tan hana iseumayang jeunazah, cukôp weueh teumi. Aneuk phon teungoh lalée cok-cok tenda keudroe jak lé keupeue ho. Aneuk keudua teungoh ya cok-cok beulangong meulasah. Aneuk keulhée teungoh ya mita-mita bicak, pat na bicak, pat na bicak. Meusidroe tan seumayang manyét. Nyang na tinggai keumpeueun neupeugah khauri. Na galak aneuk model nyan. Dak teupeulara iték raya boh, le boh-boh teupeulara jih raya boh jih ngon ék sagai. Hom neutak ya. Hai, teulah teuh, teulah teuh. Leubeh-leubeh lom mi. Óh watée geutanyoe ka geupeuduek dalam alam barzakh deungon peunoh harapan beuna aneuk geutanyoe nyang peutalkin ipeurunoe geutanyoe, "Mak, Ayah." Bila mana na dua droe malaikat nyang trok bak droeneuh, hai mak meutuwah, nyan droeneuh bék reusah dan gundah, nyan adalah waki daripada Allah. Meunyoe geutanyong bak droeneuh, hai mak, ayah, ma rabbuka, ma nabiyuka, dan sebagainya, neujaweueb lé droeneuh, hai mak, ayah, deungon lidah nyang paséh, iktikeuet nyang sahih, Allahu Rabbi. Leupie geutanyoe lam alam kubu mi meutuwah. Nyan meunyoe na takeubah aneuk nyang sah, makanya bék roh meukeubah aneuk-aneuk nyang salah, nyang saleh, nyang taat, bék nyang taut. Meunyoe takeubah aneuk-aneuk nyang na neubeuet nyoe, masya Allah, mi meutuwah. Hana peureulée malém that-that udeh. Nyang peunteng teungoh malam. Keutika ureuëng laén mungken teungoh sibok deungon khanduri, teungoh sibok deungon masalah peukara hareuta, lah na saboh aneuk tajak jok keunoe bak balée ayah. Ibeudôh teungoh malam isinyak meutuwah nyan ijak tueng udhuek. Lheueh itueng udhuek itamong lam kama. Iseumayang sunnah dua rakaat. Lheueh iseumayang sunnah dua rakaat, rindu teuingat keupada geutanyoe lam alam barzakh mi meutuwah. Kareuna rindu keupada geutanyoe, ileueng dua jaroe isinyak meutuwah nyan imeulakée bak Allah Subhanahu wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon ya Allah desya kamoe, desya nyang cukup raya, desya gaki, desya mata, desya hati nyang tersembunyi, amphon ya Rabbi segala desya. Neupeuamphon ya Allah desya dua droe ureuëng syik kamoe. Beuneusayang ya Allah bandua ureuëng nyoe lagée neusayang keu kamoe dari ubit hingga dewasa. Ya Allah, neupeuamphon desya banmandum gurée nyang bi iéleumé keu kamoe dumna. Neupeuamphon ya Allah desya mukminin mukminat, muslimin muslimat nyang na ban sigom donya. Ya Allah, neubi keu kamoe iéleumé beuleubeh, beunyak sahéh ibadah dumna. Neubi keu kamoe ya Allah hareuta nyang haleue, bék roh kamoe geuh nyang hareuem nyang Droeneuh tham ya Rabbana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Mi meutuwah. I teungoh 10 ulôn tuan langkah, poh 12 kureueng 10. Ka jiteuka sama dengan 2 jeuem agak leubeh bacut ulôn tuan berbicara, maken le tameupeugah-peugah le salah dengan kebenarannya. Karab sithon leubeh hana meupeugah-peugah haba kan, sang-sang agak meurika kaku, apalagi na walét ikeue singa peudiyong, agak-agak sulet tapeugah haba nyan. Hana meupeue pih jak dang inan pih gobnyan. Nah, jadi keu geutanyoe rab hana teupeue peugah pih kan. Mudah-mudahan mi meutuwah abu yang berbahagia, peue mantong nyang ka ulôn tuan peusampoe beujeuet keu mau'izah hasanah. Nyang penting neuingat sipeue mantong. Udeb lam donya nyoe lé geutanyoe beuna syukur, dan udeb lam donya nyoe neupeugah lé Rasulullah, ibarat lé geutanyoe tamusafir untuk perjalanan yang begitu jauh, sedang lé geutanyoe tapiôh siat iyup bak kayèe raya, sedangkan perjalanannya masih jauh, sangat melelahkan. Dua boh alam tu teungoh ipreh geutanyoe mi. Yang pertama alam barzakh, yang kedua alam qarar. Geutanyoe mantong tateumanyong-teumanyong lawét nyoe, alam barzakh raudhatan min riyadhil jinnan atau hufratan min hufarin niran. Alam qarar, geutanyoe pula mantong timbul pertanyaan, syurgakah tempat terakhir ataupun neraka? Geutanyoe meulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, sebagaimana bak malam nyoe tameusapat untuk membuktikan lé geutanyoe rasa cinta kepada Rasulullah, sebagaimana janji Nabi akan bersama geutanyoe lam syurga. Mudah-mudahan geutanyoe banmandum beurôh lam asoe syuru. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.